Մեր Տէր ու Փրկիչ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, որ կարողացաք այս առաւօտ Տէրոջը տունը գալ, միասնաբար իր ներկայութիւնը վայելելու, զինք պաշտելու եւ իր խօսքով սնանելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 15 եւ 16-րդ շարականները աղօթքի հոգիով։ Մարմին Տէրունական։ Մարմին Տէրունական եւ արիւն փրկչական, կ'առաջի երկնային զօրութիւն աներեւոյթ, երգեն եւ ասեն անհանգիստ. Փառք փառօք, Սուրբ, Սուրբ, Սուրբ Տէր զօրութեանց։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 32, Մեծ հրաւէրը։ Ով բոլոր ծարաւածներ, ջուրերուն եկէք, եւ ստակ չունեցողներ, եկէք, ծախու առէք ու կերէք։ Ինչո՞ւ ձեր ստակը կը վատնէք այն բանի համար, որ հաց չէ, եւ ձեր վաստակը այնպիսի բանի համար, որ չի կշտացներ։ Ուշադրութեամբ ինծի մտիկ ըրէք, որպէսզի բարիքներ ուտէք ու ձեր հոգին պարապութեամբ զուարճանայ։ Ձեր ականջը խոնարհեցուցէք ու ինծի եկէք, մտիկ ըրէք ու ձեր հոգին պիտի ապրի։ Եւ ձեզի հետ յաւիտենական ուխտ մը պիտի ընեմ, Դաւիթին մնայուն ողորմութիւնները ձեզի տալով։ Տէրը փնտռեցէք, քանի որ անիկա կը գտնուի, զանիկա կանչեցէք, քանի որ անիկա մօտ է։ Թող ամբարիշտը իր ճամբայէն ու անօրէն մարդը իր խորհուրդներէն հրաժարի։ Եւ Տէրոջը դառնայ, ու անիկա պիտի ողորմի անոր, ու մեր Աստուծոյն, վասն զի անիկա առատապէս կը ներէ։ Քանզի իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդները չեն, ու ձեր ճամբաները իմ ճամբաներս չեն, կ'ըսէ Տէրը։ Հապա որչափ երկինք երկրէ բարձր է, այնչափ իմ ճամբաներս ձեր ճամբաներէն բարձր են, եւ իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդներէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի Հայրը, գոհունակ սրտով քու ներկայութեանդ առջեւ կու գանք, փառք կու տանք, Տէր, որ այս օրհնեալ օրը եւ պահը մեզի դարձեալ շնորհեցիր։ Մեզի կեանք տուիր եւ կրցանք համախմբուիլ քու տաճարիդ մէջ, որպէսզի, Տէր, քեզ պաշտենք ամէն բանէ առաջ, քեզ պաշտենք եւ, Տէր, մեր գոհունակութիւնը յայտնենք։ Այո, Տէր, դուն մեր Աստուածն ես, մեր ստեղծիչը, նաեւ Տէր Յիսուսով մեր երկնաւոր Հայրը եղար։ Փառք կու տանք այս մեծ շնորհքին համար, որուն մէջ կը գտնուինք։ Փառք կու տանք, Տէր, որ դուն մեզ սիրեցիր, երբ տակաւին մենք քեզմէ հեռու էինք, մեր սիրտը քեզմէ հեռու էր, մեր խորհուրդները քու ծրագիրներէդ հեռու էր, ոչ թէ միայն հեռու էր, հապա, Տէր, քու կամքիդ հակառակ կ'ապրէինք։ բայց փառք կու տանք այդ վիճակին մէջ քու սէրդ յայտնեցիր, միածին որդին աշխարհ ղրկելով, Տէր Յիսուսը, մեր մեղքերուն քաւութիւն ըլլալու համար, Տէր, եւ մեզի յաւիտենական կեանք շնորհելու համար, մեզ այնքան սիրեցիր։ Փառք կու տանք, ով Տէր, փառք կու տանք, փառք կու տանք քու բոլոր խոստումներուդ համար, փառք կու տանք խօսքիդ համար։ Այո, Տէր, գիտենք, որ այս աշխարհը մեր վերջնական վայրը չէ։ Մենք, Տէր, եւ բոլոր քուկիններդ քեզի հետ պիտի ըլլանք ամբողջ յաւիտենականութիւնը։ Այս աշխարհի մէջ ալ մեզ կ'ուրախացնես։ Փառք կու տանք, որ, Տէր, մեր սրտերը քեզմով ուրախ են, մեր սրտերը քեզմով խաղաղ են։ Ինչ որ ալ պատահի աշխարհի մէջ, գիտենք, որ դու մեր կողքին ես, եւ մենք կատարեալ վստահութիւն ունինք քու անհուն իմաստութեանդ եւ քու բարի ծրագիրներուդ, նաեւ քու ամենակարողութեանդ։ Փառք կու տանք, Տէր, շնորհակալ ենք, իրապէս երանելի են անոնք, որոնք քեզի հետ կը քալեն եւ քեզ ունին իրենց կեանքին մէջ։ Այս պաշտամունքը ձեռքերուդ կը յանձնենք եւ կ'ուզենք, որ, Տէր, օրհնես բոլորիս, բանաս մեր մտքերը, լուսաւորես խօսքիդ միջոցով մեր մտքերը եւ այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել, լաւ ըմբռնենք, հասկնանք, ապրինք եւ այսպէսով, Տէր, մեր կեանքը պտղաբեր դառնալով քու անուանդ պատիւ բերէ։ Տէր, շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք մեր բոլոր, բոլոր հիւանդները, Տէր, իրենց անուններով դուն կը ճանչնաս բոլորն ալ։ Կը խնդրենք, ով Տէր, քու բժշկարար ձեռքդ բոլորին դպչի եւ բժշկես։ Գիտենք, որ դուն նոյնն ես, անփոփոխ ես, երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, մեր բոլոր հիւանդներուն համար, որպէսզի զիրենք ողորմիս զիրենք եւ բժշկես կատարելապէս եւ այդ, Տէր, հրաշքներուն մէջ եւ միջոցով քու անունդ փառաւորուի։ Այո, Տէր, գիտենք, որ այս մարմինը կ'ապականի եւ, Տէր, օր պիտի գայ, որ մենք անապականացու մարմիններով քեզի հետ պիտի ըլլանք, բայց, Տէր, նաեւ դուն կը խնդրես, կը պահանջես մեզմէ, որ, Տէր, մեր հիւանդներուն համար աղօթենք, անոր համար քու խոստմանդ վստահելով կ'աղօթենք, յիշես մեր բոլոր հիւանդները։ Յիշէ նաեւ, Տէր, մեր հայրենիքը, այդտեղ գտնուող վիճակը, Տէր, այցելես, քու խաղաղութեամբդ այցելես եւ բոլոր խռովեալ երկիրներն ալ, Տէր, դուն յիշես եւ հոն գտնուող, Տէր, քու զաւակներուդ յատուկ կերպով զօրացնես, որպէսզի անոնք հաւատարիմ ըլլան եւ այսպէսով քու եկեղեցիդ փրկեալները այս աշխարհի մէջ քեզ պատուելով, քու անուանդ, Տէր, պատիւ բերելով ապրինք, բոլորս ուր որ ալ կը գտնուինք, ինչպիսի վիճակներու մէջ ալ կը գտնուինք։ Այս բոլորը կը խնդրենք անարժանաբար մեր սիրելի Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաւորենք մեր Տէրը երգելով 354-րդ երգը, «Եկէք Տէր սիրողներ, պատմենք ցնծութիւնն իս», երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Եկէք Տէր սիրողներ, պատմենք ցնծութիւնն իս, մէկտեղ ելլեն մեր քաղց երգեր, մէկտեղ ելլեն մեր քաղց երգեր, մինչեւ աթոռ Փրկչին, մինչեւ աթոռ Փրկչին։ Կ'արշաւենք ի Սիոն, գեղեցիկ, գեղեցիկ Սիոն, կ'արշաւենք վեր դէպի Սիոն, գեղեցիկ քաղաքն Աստուծոյ։ Եւ թող անոնք չերգեն, որ Տէրը չճանչցան, բայց արքային որդւոց ամէն, բայց Կ'արշաւենք ի Սիոն, գեղեցիկ, գեղեցիկ Սիոն, կ'արշաւենք վեր դէպի Սիոն, գեղեցիկ քաղաքն Աստուծոյ։ Դարձեալ փառաւորենք Տէրը երգելով 756-րդ երգը, «Եղբայր ենք մենք, մէկ հօր որդիք, չկայ մեր մէջ մեծ կամ պզտիկ»։ Եղբայր ենք մենք, մէկ հօր որդիք, չկայ մեր մէջ մեծ կամ պզտիկ, մէկ ուսուցիչ ունինք Յիսուս, մէկ մեր հաւատք եւ մէկ մեր յոյս։ Մէկ ճամբայով կ'երթանք մէկ տուն, տուն լուսեղէն յաւերժ սիրուն, ուր մահ կամ վախ չկայ մեզի, ամէնքը հոն սիրով ելլի։ Ի միասին հոն յաւիտեան պիտի բնակինք մենք համաձայն, ուստի սիրենք հոս մէկզմէկ, մէկ սիրտ ըլլանք եւ մէկ խորհուրդ։ Ամէն։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 567-րդ երգը, այս երգին ալ երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ 567, «Փրկիչ ցուցուց ողորմութիւն ինձ մեղաւոր արարածիս»։ Մէկ, երեք, երեք։ Փրկիչ ցուցուց ողորմութիւն ինձ մեղաւոր արարածիս, Ամէն, Տէրոջը ողորմութեանը համար։ Յարգելի քոյրեր եւ եղբայրներ, այսօրուայ երգին անունը «Քո անուան փառքի համար»։ Մի յիշիր մեր առաջուայ անօրէնութիւնները, թող շուտով հասնի մեզ, Տէր, քո ողորմութիւնները։ Ինչո՞ւ ասեն հեթանոսները՝ ո՞ւր է նրանց Աստուածը։ Ինչո՞ւ ասեն հեթանոսները՝ ո՞ւր է նրանց Աստուածը։ Քո անուան փառքի համար փրկիր մեզ, փրկիր մեզ, ու մեր մեղքերը քուիր, ու մեր մեղքերը քաւիր։ Քո անուան փառքի համար փրկիր մեզ, փրկիր մեզ, ու մեր փրկութեան Աստուած, ու մեր փրկութեան Աստուած։ Բայց մենք քո ժողովուրդու արօտի գառնուկներ ենք, յաւիտեան քեզ կը գովենք, յաւիտեան քեզ կը գովենք, ու քո փառքը պիտի մենք պատմենք սերունդէ սերունդ, ու քո փառքը պիտի մենք պատմենք սերունդէ սերունդ։ Քո անուան փառքի համար փրկիր մեզ, փրկիր մեզ, ու մեր փրկութեան Աստուած, ու մեր փրկութեան Աստուած։ Քո անուան փառքի համար օգնիր մեզ, օգնիր մեզ, ու մեր մեղքերը քաւիր, ու մեր մեղքերը քաւիր։ Մի յիշիր մեր առաջուայ անօրէնութիւնները, թող շուտով հասնի մեզ, Տէր, քո ողորմութիւնները։ Ինչո՞ւ ասեն հեթանոսները՝ ո՞ւր է նրանց Աստուածը։ Ինչո՞ւ ասեն հեթանոսները՝ ո՞ւր է նրանց Աստուածը։ Քո անուան փառքի համար փրկիր մեզ, փրկիր մեզ, ով մեր փրկութեան Աստուած, ով մեր փրկութեան Աստուած։ Քո անուան փառքի համար օգնիր մեզ, օգնիր մեզ, ու մեր մեղքերը քաւիր, ու մեր մեղքերը քաւիր։ Շնորհակալ ենք, Լեւոն եղբայր։ Հիմա ժամանակը Աստուծոյ խօսքին կու տանք եւ պիտի կարդամ Ղուկասու Աւետարանին 10-րդ գլուխէն հատուած մը։ Ուրեմն այդ հատուածը կը գտնուի 25-էն 37 համարներու մէջ։ Ղուկաս 10, 25-էն 37։ Եւ ահա օրինական մը ելաւ ու զանիկա փորձելով ըսաւ. «Վարդապետ, ի՞նչ ընեմ, որ յաւիտենական կեանքը ժառանգեմ»։ Անիկա ալ ըսաւ անոր. «Օրէնքին մէջ ի՞նչ գրուած է, ինչպէ՞ս կը կարդաս»։ Պատասխան տուաւ անիկա ու ըսաւ. «Քու Տէր Աստուածդ սիրես քու բոլոր սրտէդ ու քու բոլոր անձէդ եւ քու բոլոր զօրութենէդ ու քու բոլոր միտքէդ եւ քու ընկերդ քու անձիդ պէս»։ Եւ ինք ըսաւ անոր. «Շիտակ պատասխան տուիր, ատիկա ըրէ ու պիտի ապրիս»։ Իսկ անիկա, ուզելով ինքզինք արդարացնել, ըսաւ Յիսուսի. Բայց իմ ընկերս ո՞վ է»։ Պատասխան տուաւ Յիսուս ու ըսաւ. «Մարդ մը Երուսաղէմէ Երիքով կ'իջնէր ու աւազակներու ձեռք ինկաւ, որոնք մերկացուցին զանիկա ու վիրաւորելով կիսամեռ թողուցին ու գացին։ Եւ պատահեցաւ, որ քահանայ մը այն ճամբայէն կ'իջնէր ու զանիկա տեսնելով անդիի կողմէն անցաւ։ Նոյնպէս Ղեւտացի մըն ալ այն տեղը հասնելով գնաց ու տեսաւ եւ անդիի կողմէն անցաւ։ Բայց Սամարացի մը, որ ճամբորդութիւն կ'ընէր, եկաւ անոր քով ու զանիկա տեսնելով խղճաց։ Եւ մօտեցաւ, անոր վէրքերը փաթթեց, վրան ձէթ ու գինի թափելով, ու իր գրաստին վրայ դնելով, տարաւ զանիկա պանդոկ մը եւ անոր հոգ տարաւ։ Ու հետեւեալ օրը, երբ կ'ելլէր անկէ, երկու դահեկան հանեց, պանդոկապետին տուաւ եւ անոր ըսաւ. «Հոգ տար ատոր, ու ինչ որ աւելի ծախք ընես, ետ դառնալուս ես քեզի կը վճարեմ»։ Հիմա այն երեքէն ո՞րը քեզի կ'երեւնայ ընկեր ըլլալ աւազակներու ձեռքը իյնողին։ Եւ անիկա ըսաւ. «Ան որ ողորմութիւն ըրաւ»։ Այն ատեն Յիսուս ըսաւ անոր. «Գնա դուն ալ այդպէս ըրէ»։ Կարդացուած հատուածին լոյսին տակ նիւթս ընտրած եմ Յիսուսի հետեւիլ գիտակցութեամբ։ Ըլլայ Սուրբ Գիրքին մէջ, ըլլայ մարդկային պատմութեան փորձառութեան մէջ, կը տեսնենք ընդհանրապէս Յիսուսի հետեւողները չորս դասակարգերու կը բաժնուին։ Առաջին, Յիսուսը փորձողներ կը կոչուին։ Ասոնք հպարտութեամբ կը մօտենան, սխալ շարժառիթով կը մօտենան, անհաւատութեամբ կը մօտենան։ Փարիսեցիները յաճախ Յիսուսը կը փորձէին, կը մօտենային այդպէս, եւ ան ուր որ երթար, կը հետեւէին անոր, կը լսէին ուսուցումները եւ նպատակնին զայն թակարդի մէջ իյնացնել էր։ Երկրորդ դասակարգի պատկանողներ ալ կան, ասոնք Յիսուսի մէջ սխալներ փնտռողներ են։ Այդ սխալը որպէս զէնք կը գործածեն իրենց սրտին ահռելի վիճակը ծածկելու համար։ Փարիսեցիներուն մէջ ալ այս դասակարգի մարդիկ կան։ Մարդիկ կան, որ սխալը ուղղակի երեսիդ կը զարնեն։ Հոգեբանօրէն հաստատուած է, թէ անոնք, որոնք սխալ վիճակներու մէջ կը գտնուին, ուրիշներու սխալներով կը զբաղին, որպէսզի իրենց այդ սխալ վիճակը ծածկեն։ Քաղաքական գետնի մէջ ալ այդպէս է։ Երբ երկրի կառավարութիւնը լուրջ սխալներու մէջ կը գտնուի, ուրիշ նիւթերով կը զբաղուի, որպէսզի ծածկէ։ Երրորդ, Յիսուսէ օգտուողներ։ Ասոնք ալ Յիսուսի կը հետեւին հրաշքներ տեսնելու, օգտուելու, անշուշտ իրենց ֆիզիքականին համար, ուտելու, խմելու եւ այս նպատակաւ կը հետեւին։ Կը հաւատան Աստուծոյ, անոր ամենակարողութեան եւ երբ որ պէտք ըլլայ, կ'երթան անոր, որպէսզի օգտուին անկէ։ Իսկ չորրորդ, սիրայօժար Յիսուսի հետեւողներ, գիտակցութեամբ Յիսուսի կը հետեւին։ Սակայն Յիսուսի հետեւելու համար նախ պէտք է հասկնանք ով է ան, թէ որքան սիրած է մեզ ու փառաւոր օրհնութիւններու արժանացուցած է, ինչ որ կը վայելենք, հոգեւոր օրհնութիւններ, խղճի խաղաղութիւն, սրտի խաղաղութիւն, ուրախութիւն, ներքին ուրախութիւն, նեղութիւններու մէջ, դժուարութիւններու մէջ, անոր խաղաղութիւնը, որ ամէն մտքէ վեր է, հասկցած են, փորձառութեամբ գիտեն, անոնք կը հետեւին։ Երբ որ հասկցած են, թէ Տէրը որքան սիրած է զիրենք երբ անոնք ինչպիսի վիճակներու մէջ կը գտնուէին։ Մարդիկ յաճախ իրարու սէրը կը յայտնեն, երբ ամէն բան լաւ է։ Աս մարդը ինծի հետ լաւ կ'երթայ, այնպէս որ պիտի սիրեմ, իմ սէրս պիտի յայտնեմ, ուզածս կ'ընէ եւ այլն։ Խնդրանք մը կը ներկայացնեն վազելով։ Լաւ ենք, իրարու հետ յարաբերութիւնը դրացի է, բարեկամ է, հարազատներ է։ Ուրեմն այդպիսիներուն սէր կը յայտնենք։ Սակայն Աստուած իր սէրը, զոր մեր վրայ ունէր, յայտնեց, երբ տակաւին մեղաւոր էինք, իրմէ հեռու էինք։ Երբ մէկը կը հասկնայ Աստուծոյ սէրը, անոր շնորհքը, գիտակցութեամբ սիրայօժար կը հետեւի։ Մարդկային յարաբերութեանց մէջ եւս կը նշմարենք այս չորս դասակարգերը։ Կարդացուած հատուածին մէջ այս մարդը սխալ հարցումով մը խօսակցութիւնը կը սկսի Տէր Յիսուսի հետ։ Եւ այս հատուածի մէջ երկու երեսներ կան, որոնք կարեւոր ճշմարտութիւններ կը սորվեցնեն, եւ պիտի անդրադառնամ այս երկու կողմերուն։ Այս մարդը նշմարեցինք, որ սխալ հարցումով մը սկսաւ։ «Ի՞նչ ընեմ, որ յաւիտենական կեանքը ժառանգեմ»։ Փափաքը լաւ էր, սակայն հարցումը սխալ էր։ «Ի՞նչ ընեմ»։ Մինչդեռ Աստուած ամէն բան ըրած է Նոր Ուխտի ուսուցումին համաձայն, ամէն բան ըրած է, մարդը Աստուծոյ ըրածներուն հաւատք պիտի ընծայէ եւ ոչ թէ բան մը պիտի ընէ, որ երկինքի ժառանգորդ ըլլայ։ Այս հարցումը կարգ մը ճշմարտութիւններ կը յայտնաբերէ այս մարդուն ներքին վիճակին առնչութեամբ։ Օրինական մը ըլլալով, յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը չունէր։ Օրէնքը գոց գիտէր։ Օրինական ըլլալու համար փարիսեցի պէտք է ըլլաս։ Այդ խաւին պէտք է պատկանիս։ Կրօնական գիտութիւնը չկրցաւ յոյս ներշնչել այս մարդուն։ Անոր համար կ'ըսէ. «Ի՞նչ ընեմ, որ յաւիտենական կեանքը ժառանգեմ»։ Կրօնական մը, Հին Կտակարանը գոց գիտես, տաճար գացող, մտնող, ելլող, ամէն բան, եւ հիմա կ'ըսես. «Ի՞նչ ընեմ, որ յաւիտենական կեանքը ժառանգեմ»։ Այդ բոլորը չկրցան քեզի յաւիտենական կեանքի յոյս ներշնչել։ Պատասխանը ոչ է։ Կրօնական պարտականութիւնները եւ ծառայութիւնները չկրցան այս մարդուն յոյս ներշնչել։ Աւելին կայ, ցայտուն է։ Լաւագոյն համայնքի պատկանելիութիւնը չկրցաւ յոյս ներշնչել։ Հրէութիւնը, Եհովան կը պաշտէին, հեթանոսներ չէին ասոնք, կրօնական, լաւագոյն համայնքի։ Այս երեւոյթը շատերու համար ճշմարտութիւն է։ Լաւագոյն կրօնքին, շիտակ կրօնքին, գիտութիւն ունին, գրուածը կ'արտասանեն, սակայն չունին յաւիտենական կեանքի յոյսը, որ մարդուն համար կարեւոր է։ Մարդ երբ առողջ է, չի մտածեր այդ ուղղութեամբ։ Յաւիտենական կեանք եղեր։ Ես հիմա դրամ պիտի շահիմ, պիտի ապրիմ, հոս պիտի երթամ, հոն պիտի երթամ, բայց ճշմարտութիւնը չի փոխուիր։ Մարդը յոյսի պէտք ունի, եւ առանց յոյսի մարդը չի կրնար ապրիլ։ Նիւթական ասպարէզի մէջ ալ, որեւէ բան մէջ, կը յուսայ, պատանին կը յուսայ, երիտասարդը կը յուսայ, ընտանիք կը կազմեն, կը մտածէ երեխաներուն համար, յոյսով կ'ապրի, այս աշխարհի մէջ յոյսով կ'ապրի։ Ի՞նչ պիտի ըսենք մեր անմահ հոգիին համար, երբ յոյս չունի յաւիտենական կեանքի։ Այս օրինականը լաւագոյն համայնքին կը պատկանէր, սակայն յոյս չունէր։ Յոյս չունէր։ Խօսակցութեան մէջ այս մարդը կարծեց, թէ Յիսուս նոր օրէնք մը պիտի թելադրէր։ Ըսաւ անոր. «Օրէնքի մէջ ի՞նչ գրուած է եւ ինչպէ՞ս կը կարդաս»։ Յիսուս կը խօսի, կ'ըսէ օրինականին։ Եւ օրինականն ալ խօսակցութիւնը սկսաւ, կարծեց, որ Յիսուս, նայինք, ինչ նոր օրէնք մը պիտի հանէ։ Ես բոլորը գիտեմ, ես բոլոր օրէնքները գոց գիտեմ, նայինք Յիսուս ինչ օրէնք մէջտեղ պիտի հանէ։ Այս մարդը յուսախաբ եղաւ, երբ առակով մը, վերջը պիտի տեսնենք, ինչպէս Յիսուս ցոյց տուաւ, թէ հարցը օրէնքները գիտնալը չէ, հապա ճշմարտութիւնը ապրիլն է։ Այս մարդը օրէնքը գոց գիտէր եւ յաճախ կը կարդար, սակայն գրուածը չէր գործադրեր։ Այս ցոյց կու տայ բոլոր անոնց, որոնք սուրբգրային գիտութիւն ունին։ Անկեղծ շատ մարդիկ կան, որոնք սուրբգրային գիտութիւն ունին, սակայն չեն հնազանդիր, Աստուծոյ խօսքին չեն գործադրեր։ Ի՞նչ պիտի ընեմ գիտութիւնը։ Քրիստոնէութիւնը գիտութիւն հաւաքել չէ։ Քրիստոնէութիւնը Քրիստոսի հետ ապրիլ է, Աստուծոյ հնազանդելով։ Եւ այսօր շատեր իրաւ գիտեն, բայց չեն հնազանդիր։ Զոր օրինակ, մեր Տիրոջ սորվեցուցած այդ հիանալի աղօթքը, Հայր մեր, որ բոլորս ալ գիտենք, հոն կ'անդրադառնա՞ն մարդիկ, երբ կ'ըսեն. «Ներէ իմ մեղքերս, ինչպէս ես ալ ուրիշներուն կը ներեմ»։ Կ'աղօթէ, բայց սրտի մէջ ոխ ունի, աններող հոգի մը ունի, բայց ինք Աստուծոյ կ'ըսէ. «Ներէ ինծի, ինչպէս ես ալ կը ներեմ»։ Քու թագաւորութիւնդ գայ, քու կամքդ ըլլայ։ Աստուծոյ կամքէն հեռու է, բայց կ'ըսէ. «Քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս ալ իմ վրաս, երկրի վրայ իմ վրաս»։ Բայց Աստուծոյ կամքին հակառակ է։ Հարցը գիտութիւն հաւաքել չէ։ Այս օրինականը գիտութիւն ունէր։ Իր գոց սորվածը, ուրեմն, կերպով մը այնպէս մը խօսակցութեան մէջ կարծեց, որ Յիսուսի յաղթեց։ Յիսուս անոր սխալ միտքը սրբագրել ուզելով ըսաւ. «Գիտցածդ գործադրէ, քանի որ դուն այս բաները գիտես, գործադրէ եւ կեանք պիտի ունենաս»։ Այսինքն, ոչ թէ միայն գոց արտասանութիւն ընես, հապա քանի որ կը հաւատաս ըսածիդ, գործադրէ։ Եւ ինչպէ՞ս գործադրեմ, հարցուց, ո՞վ է իմ ընկերս։ Ես գիտեմ, առաջին պատուիրանը, քու Տէր Աստուածդ սիրես քու բոլոր սրտովդ, քու բոլոր անձովդ, քու բոլոր մտքովդ եւ քու ընկերդ քու անձիդ պէս։ Պատմութեան մէջ մէկը եղած չէ, որ միայն օրը 24 ժամ, աւելի չէ, իր Տէր Աստուածը սիրէ բոլոր սրտով, բոլոր միտքով, բոլոր զօրութիւնով։ Մարդը ինչ բաներ կը սիրէ, Աստուած ամենէն վերջը, կարգը քան է։ Եւ քու ընկերդ քու անձիդ պէս։ Գիտե՞ս այս բաները։ Այո, գիտեմ։ Գործադրէ։ Եւ օրինականը կ'ըսէ. «Լաւ, ո՞վ է իմ ընկերս»։ Հոստեղ մեր Տէրը կը բացատրէ, թէ ով է իր ընկերը։ Եւ այս առակով մեր Տէրը ուրիշ կարեւոր հոգեւոր ճշմարտութիւններ ալ ուզեց սորվեցնել այս օրինականին, եւ Սուրբ Հոգին արձանագրել տուաւ, որպէսզի մենք ալ սորվինք, թէ մարդը հեռացած է Աստուծմէ։ Առակ մը կ'ուզեմ այս կէտին վրան ալ, այս մասին վրան ալ քիչ մը ծանրանալ։ Երիքովէն, Երուսաղէմէն Երիքով իջաւ մարդ մը, կ'ըսէ Յիսուս։ Եւ ասիկա բոլոր մարդոց վիճակն է։ Աստուծմէ հեռացան եւ դէպի վար կ'երթան։ Մինչեւ այսօր դէպի վար կ'երթան։ Մարդկութիւնը զարիվար կ'երթայ։ Մինչեւ այսօր։ Երկրորդ, Աստուծմէ հեռանալուն հետեւանքը առակին մէջ, առակին վրայ է որ կը խօսինք հիմա։ Աւազակներու ձեռքը ինկաւ։ Աւազակները կողոպտեցին։ Երբ մարդը Աստուծմէ կը հեռանայ, այո, խղճալի վիճակի կը մատնուի։ Երրորդը, մեղքը ինչպէսի վիճակի կը մատնէ մարդուն։ Կողոպուտ։ Մեղքը մարդէն ի՞նչ կը կողոպտէ։ Իր պատիւը կը կողոպտէ։ Իր պատիւը։ Իր նկարագիրը կը կողոպտէ։ Մեղքը մարդէն իր առողջութիւնը կը կողոպտէ։ Նիւթականը կը կողոպտէ։ Կը յիշէ՞ք անառակ որդին։ Հօրը ըսաւ. «Ես այլեւս ձանձրացայ, ինծի իմ բաժինս տուր, ես այլեւս պիտի երթամ քեզմէ հեռու, անկախ պիտի ապրիմ»։ Կարծեց, որ հօրը տունէն հեռու անկախ եթէ ապրի, շատ աւելի ուրախ պիտի ապրի։ Եւ ի՞նչ վիճակի մատնուեցաւ։ Տեղ մը եկաւ, ամէն բան կորսնցուց։ Մեղքը այդպէս կ'ընէ։ Եւ տեղ մը եկաւ, որ խոզարածը, մարդը մի քանի խոզեր ունէր, ըսաւ. «Գնա հոն, եթէ կեր գտնես, կեր»։ Խոզերուն կերածը կը փափաքէր, որ ուտէր։ Չի գտաւ։ Եւ այսպէս կ'ընէ մեղքը, մարդուն այդ վիճակին կը մատնէ։ Կիսամեռ կը թողուն այս մարդուն։ Եւ այս առակին մէջ, այս բաժինի մէջ մարդուն այս վիճակէն ազատուելու միջոցը կը տեսնենք։ Կրօնքը ի՞նչ կրցաւ ընել, բուժում կրցա՞ւ բերել այս մարդուն։ Մեր Տէրը դիտմամբ երկու անձերու անունները կը յիշէ։ Դիտմամբ։ Քահանան եւ Ղեւտացին։ Քահանային գործը ի՞նչ է։ Աստուծոյ եւ մարդուն միջեւ միջնորդ ըլլալ է։ Մարդուն Աստուծոյ մօտեցնէ, օրէնքներու միջոցով։ Նայեցաւ, կիսամեռ, դու մեռնելու վրայ, քեզի ի՞նչ սորվեցնեմ, ո՞ւր տանիմ քեզի, ի՞նչ տեսակ միջնորդ ըլլամ, մեռնելիք ես։ Մարդը ձեռքդ երկարէ, ինծի օգնէ, ես օգնութեան պէտք ունիմ։ Տաճարէն առաջ, օրէնքէն առաջ, օգնէ ինծի։ Չկրցաւ։ Իմ գործս այդ չէ։ Ղեւտացիին գործը ի՞նչ էր։ Ղեւտացիները օրէնքները կը սորվեցնէին։ Տեսաւ ան ալ, կ'ըսէ, տեսաւ եւ քովը գնաց։ Զանիկա տեսնելով, կ'ըսէ, տեսաւ, անդիի կողմէն անցաւ։ Ի՞նչ սորվեցնեմ քեզի։ Սորվելու պէտք չունիմ, ինծի հիւանդանոց տար, արիւններու մէջ եմ, օգնէ, իմ գործս չէ։ Ես կը սորվեցնեմ։ Անցաւ գնաց։ Եւ ուրեմն այս երկուքը չկրցան բուժում բերել։ Ինչպէս ըսի, ոչ մի կասկած, Տէրը դիտմամբ այս երկու անունները կու տայ, քահանան եւ Ղեւտացին։ Ասոնք ժողովուրդին մէջ երեւելի ծառայութիւններու մէջ էին, պաշտօն ունէին եւ չկրցան այս մարդուն օգնել։ Ո՞վ բուժեց, ո՞վ տուաւ լուծումը այս խեղճ մարդուն, օգնեց, փրկեց կիսամեռ մարդուն կեանքը, Սամարացին։ Սամարացին։ Օրինականը հարցուց. «Ո՞վ է իմ ընկերս»։ Հոս հիմա լսեց. «Սամարացի»։ Սամարացին օգնեց, քահանան եւ Ղեւտացին չօգնեցին։ Այո։ Անշուշտ, մեր Տէրն ալ յայտնի է, որ ինքզինք Սամարացի կոչեց, որտեւ Յիսուս ալ մերժուած է հրեաներուն կողմէ։ Սամարացին օրէնքը չէր գիտեր եւ սակայն գթաց։ Գութ ունէր, գութ։ Տէր Յիսուս, ճիշդ այսպէս, Յիսուս ալ մեզի շնորհք ըրաւ, գութ ունէր։ Օրէնքով չվարուեցաւ, օրէնքով չվարուեցաւ։ Կարելի՞ է, օրինականը երբ լսեց, ցնցուեցաւ։ Սամարացին իմ ընկե՞րս է, պիտի սիրեմ, պիտի գործադրեմ, որ Յիսուս ըսաւ, կատարէ, պիտի ապրիս, յաւիտենական կեանք պիտի ունենաս։ Սամարացին, անկարելի է։ Այս ճշմարտութիւններու լոյսին տակ հարցում մը զոր կ'ուզեմ ուղղել։ Դուն Ի՞նչ շարժառիթով Յիսուսի կը հետեւիս։ Այս մարդը Յիսուսի մօտեցաւ սխալ շարժառիթով։ Ուզեց փորձել, ուզեց թակարդի մէջ լարել։ Դուն անկեղծ եղիր, ի՞նչ շարժառիթով Յիսուսի կը հետեւիս։ Ինչո՞ւ եկեղեցի կը յաճախես, ինչո՞ւ կը կարդաս, ինչո՞ւ կ'ուզես բարիք ընել ասոր անոր, ի՞նչ է շարժառիթդ։ Այս օրինականին պէս գրուածով կը պարծենար, միեւնոյն ատեն իր ներսիդին Աստուծոյ սէրը չունէր։ Ի՞նչ էր գրուածը, որ կը պարծենային։ Աբրահամի, Մովսէսի, Դաւիթի նման անոնց կեանքին մէջ եղելութիւնները, անոնք Աստուծոյ մարդիկն էին, եւ ես անոնց սերունդէն եմ։ Մեր պատմութիւնը հարուստ է։ Մենք առաջին ազգն ենք, որ Աստուած մեզի ընտրած է, Աբրահամը հաւատքի հայր կոչուած է, մենք անոր զաւակներն ենք։ Կը պարծենար, կը պարծենար, կը պարծենար։ Ահռելի վիճակ է, երբ մէկը զուրկ է Սուրբ Հոգւոյն ներգործութենէն եւ միեւնոյն ատեն անցեալով կը պարծենայ։ Կը յիշէ՞ք Յիսուս ինչպիսի ծանր խօսքերով արտայայտուեցաւ այս դասակարգի մարդոց առիթով մը, երբ որ ըսին. «Մենք Աբրահամի որդիներն ենք»։ Ի՞նչ ըսաւ մեր Տէրը. «Դուք սատանայի որդիներն էք»։ Շատ ծանր է, որովհետեւ սատանային բաղձանքը կ'ընէք։ Եթէ Աբրահամի որդիներ ըլլայիք, կը հաւատայիք ինծի։ Սարսափելի վիճակ մըն էր այս։ Եւ չկրցաւ իր նմանները սիրել։ Գրուածով, պարծենալով, դարձած էր մոլեռանդ աւանդապաշտ մը ու ոչ աւելի։ Երբ Տէր Յիսուս ըսաւ, եթէ կարդանք 36-էն 37 համարները. «Հիմա այն երեքէն ո՞րը քեզի կ'երեւնայ ընկեր ըլլալ աւազակներու ձեռքը իյնողին»։ Խօսակցութեան վերջաւորութեան, երբ ինքզինքը արդարացուց, ըսաւ. «Ես գիտեմ ամէն գրուածը, ո՞վ է ընկերս», եւ առակով մը, երբ որ ամէն բան ըսաւ, հիմա Յիսուս կ'ըսէ. «Ո՞վ է», կ'ըսէ, «քեզի ով, ո՞րը կ'երեւնայ ընկեր ըլլալը աւազակներուն ձեռքը իյնողին»։ Հարցումը այս օրինական. Ինչպէ՞ս կը տեսնես դուն։ Եւ անիկա ըսաւ. «Ան որ ողորմութիւն ըրաւ»։ Չըսաւ սամարացին։ Ըսէ, սամարացի ըսէ։ Սամարացին օգնեց։ Մեղայ, մեղայ, սամարացի բառը բերանը չառներ օրինականը, փարիսեցին։ Կը պղծուի, մեղք կը գործէ, թէ սամարացի ըսէ։ Չըսաւ, չըսաւ, չըսաւ։ Չըսաւ սամարացին օգնեց, չըսաւ։ Հապա ի՞նչ ըսաւ։ Ան որ ողորմութիւն ըրաւ։ Եւ Յիսուս, որ սրտերը գիտէ, չուզեց աւելի խայտառակել, ըսաւ, այն ատեն Յիսուս ըսաւ. «Գնա դուն ալ այնպէս ըրէ»։ Սամարացի ըլլամ, սամարացիին հետ յարաբերութիւն անկարելի է։ Չկրցաւ ըսել. «Արդեօք դուն գիտակցութեամբ Յիսուսի կը հետեւի՞ս, հասկնալով թէ ով է ան, հասկնալով անոր առաքելութիւնը, անոր բերած շնորհքը եւ այս գիտակցութեամբ սիրայօժար, գոհունակ սիրտով կը հետեւի՞ս»։ Ասոր մասին պէտք է լրջօրէն խորհիս։ Եւ եթէ մէկը այս երկրի վրայ անոր կը հետեւի սիրայօժար, երբ իր աչքերը կը փակէ այս աշխարհին, անոր հետ պիտի ըլլայ։ Անոր հետ պիտի ըլլայ։ Ինչ մեծ յոյս է այս։ Երկու թագաւորներ կան, Քրիստոս եւ Սատանան։ Եթէ Քրիստոսի թագաւորութեան մէջ կ'ապրինք, անոր հետ կը քալենք, յաւիտենականութեան մէջ անոր հետ պիտի ըլլանք։ Իսկ եթէ Սատանային թագաւորութեան մէջ կ'ապրինք, հաճոյք կ'առնենք, Թէեւ գիտենք ով ըլլալը, բայց ես այդպէս ընտրած եմ, յաւիտենականութեան մէջ ալ անոր հետ պիտի ըլլաս։ Ուրեմն, ինչ փառաւոր ճշմարտութիւն է։ Միայն գիտնաս, որքան Աստուած քեզ սիրած է։ Քու սիրոյդ համար Տէր Յիսուսը աշխարհ ղրկած է։ Հետեւաբար լրջօրէն խորհելու ես, թէ ինչ բանն է, զոր քեզի կը մղէ Քրիստոսի հետեւելու։ Ինչ բան։ Երանի թէ այս ճշմարտութիւնները մտքիդ մէջ, սրտիդ մէջ տեղ գտնեն։ Մենք զմեզ չենք կրնար խաբել։ Տէրը մեր սրտերը գիտէ, ինչ շարժառիթով, ինչ նպատակով անոր կը հետեւինք, ան ամէն բան գիտէ։ Այնպէս որ, եթէ կ'ուզենք ամբողջ յաւիտենականութիւնը մեր Տիրոջ հետ անցընել, անոր հետ քալենք, անոր հետեւինք, գիտակցութեամբ, սիրայօժար, եւ այսպէս թէ հոս ուրախ պիտի ըլլանք, երջանիկ յոյսով պիտի ապրինք, եւ թէ յաւիտենականութեան մէջ անոր հետ պիտի ըլլանք եւ պիտի միանանք մեր բոլոր սիրելիներուն հետ, որոնք մեզմէ առաջ մեկնած են։ Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ եւ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր պատգամին համար եւ Տէրը շնորհէ, որ ամէն մէկս կատարեալ նուիրում ունենանք դէպի մեր օրինակ եղող Տէր Յիսուս Քրիստոսին եւ ապրինք իր յոյսով, քանի ան կ'առաջնորդէ մեզ յաւիտենական կեանքի, քանի տակաւին շնորհքի դուռը գոցուած չէ, սիրելիներ։ Որքան ատեն որ ողջ ենք այս աշխարհի վրայ, այդ դուռը, շնորհքի դուռը մեզի համար բաց է։ Վերջացնենք երգելով 526-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Յարուցեալ Փրկիչ ինձ կ'ըսէ։ Յարուցեալ Փրկիչ ինձ կ'ըսէ, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս, օրհնի բուն իր հրաւէրն այս է։ Այո, Տէր Յիսուս, փառք կու տանք, որ դու մեր բոլոր արցունքները սրբեցիր, մեր մեղքերը ջնջեցիր։ Այո, Տէր, գիտակցութեամբ, յօժարութեամբ, ուրախութեամբ քեզի կը հետեւինք։ Մեզ անհուն սիրով սիրեցիր։ Օգնէ, որ, Տէր, չխաբուինք այս կարճ կեանքի հաճոյքներէն։ Ամէն բան աղբ սեպենք եւ քեզի հետեւինք։ Ընդունէ մեր պաշտամունքը, կ'աղօթեմ, Տէր, որ Սուրբ Հոգին այս խօսքերը մեր սրտերու մէջ դրոշմէ։ Փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։